Kaire o akroata, metates gynaikos, uk oiku ente polei, al entois agrois. Kai enthade entois agrois, ekumen alektoridas. Hmm, ti estin alektoris. Alektoris estin ornis. Estin ornis he poei tuto. Kai to proteraio etei, Eis comen neosus. Mm, ti esti neosos, esti ornis, esti alectoris, smicrotate, neotate. Estin alectoris, he arti exebe ectu ou. Cai ecainon to neoson, heis edoxe hemin einai meisdon e hoi aloi. Dia tuto uke doxe hemin einai alectoris, Al ektrion. Ti esi elektrotrion eststin ornis tu <coughs> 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 elektrion, elektrion eken e tuttoto pojai. Hos eposè pein e lektoris estièlus elektroon, ho de elektrotrion estin an alektoris. Kai ekein not to ekein duolectrionas e gene o probbléma hein. Hoti uk oioi tesmen ekein hama duo alektruonas. Diati, hoti hosper ede oidas, duo alektruones ontes hama agusin holenten hemeran makumenoi metalelun. Diatuto ti e praxamen, ectainamen ton alektruona hon ede eikumen kai monon imeini e kainos honeosos hos edoxe hemin einai alektrion ala neosti ti heu romen heu romen hoti e kainos ho neosos hos alethos ukestin alektrion al alektoris hoti o atiktei dia tuto uketi e comen alektriona ala monon alektoridas caidia tuto uceti du name tha e cain neosus tutoto etei. Uradion estin, e cain alectoridas cae alectrionas. Piste uemoi. Salve auditor! Cum uxore mea non vivo in urbe, sed ruri in agris, et abemus galinas. Quid est galina? Est avis quae sic canit. Et anu preterito abuimus pulos. Quid est pulus? Pulus est galina minima. Est galina que modo exivit ex ovo. Et inter eos pulos unus nobis videbatur esse maior quam ali. Et propteria nobis visus est esse galus. Quid est galus? Galus est avis quesic canit. Oh, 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 oh! Et ec fuit difficultas quedam nobis, quia iam abebamus galum. Et ut iam scis est difficillime abere una duos galos quia ambugali agunt totam diem pugnantes in alter utrum propteria quid fecimus cecidimus galum quem iam abebamus et mansit tantum ile pulus qui nobis videbatur esse futurus galus quid venit postea post ea il e pulus crevit et nunc possum dicere cum certitudine eum non esse galum sed galinam quia quid facit parit ova et propteria iam non abemus galum qua de causa iam non possumus abere pulos <sighs> non est facile abere galinas bene hic est finis huius acroamatis spero ut tibi placuerit dic mihi in commentaris antu habeas domi bestias sic ut canes vel equos vel feles dic mihi gratias ago tibi nunc tibi dico in proximum vale auditor